Tšau! Teate, mul tuli meelde, et ma olen teile ühe pulmajutu võlgu. Nimelt ma käisin jaanipäeval, käisin pulmas. Ja oli selline hästi teissugune pulm, millest ma mõtlesin tol hetkel, et kindlasti ma pean teile rääkima, aga no läks nii kiireks, et ei jõudnudki tol päeval. Igatahes hommik algas naerujoogaga, kus siis kogu pulmarahvas, tegelikult oli suhteliselt väike seltskond, 30-40 inimest, kus kogu pulmarahvas siis läks naerujoogasse. Oli kohe joogaõpetaja, seal oma seltskonnast muidugi seal olemas. Ja siis kõik koos seal ringis naersid, et sükka kifte pilte sai. Ja mis veel siis seremoonia oli ka hästi teissugune. Kohe nii teissugune, et uskugu mind. Ma arvan, et enamik teist ei ole eluses näinud sellest asja. Võibolla videos või filmis kuskil. Igatahes käis see niimoodi, et kogu pulmamehed andsid üle siis peigmehe. Ja kogu pulmanaised siis andsid üle pruudi. Ja tehti seda veel selliselt, et nii naistel kui meestel oli oma esindaja, mitte siis pruut või peigmees ei rääkinud põhiasse, vaid olid oma esindajad, nii-öelda nagu vanemad, mitte siis noorpaari päris vanemad, kes siis rääkisid ja põhjendasid, miks peigmees sobib pruudile ja miks just see pruut sobib sellele peigmehele. Nii-öelda väike kauplemine käis, et hästi huvitav oli see. Ot, selline lugu ongi. Igatahes, jah, ma ei ole sellist asja varem näinud. Väga huvitav ja arendav pulm oli. Aga okei, tšau!